Kardom B News 7 Than Bang Nili Bapuram Senar Birtang Tonpen Arjuponik Tha Ata Pinchong that Tikiason a number under lar at Tikiason like a lar at La Posi like a Bluetooth pensi ke larlo just a metke la pen counting huta ko hala computer ka selama tuma bang arukom hala tuma bang nonta nang litumanda pulo suri cap he konat ni penang peklang dat ke di la si la son taksi non illegal chini dun ke suri cap konane ke nane bense peklang lo batai si abatai lo mene ke lage la posi non hut la soa EVM pen counting ka do ka veke lage me o ek lage ni tumta a hok lage ke chok binong lo per ni tum kroi krik nan kan law son tu ben son si election mang do tunang ji mo tin ni li tum ni nga hang ka lang lo re election do tunang ye sapha et pen re election do tunang ye inkirjir pen yong si li tum adet itum karbia khe inglong arat akhe yong si ke kereng nang ji itu ma long ri yong si ke cerai nang ji pelote lagi re election do tunang ji sir non kono ting ha yak teng nang itu ko dun na result declare bang declare that lo ke lagi bang declare board idiot lo la si ni itum ke lagi chok chek pula complain pe ni la pila complain da pila mo pan ni sir complain ni RO pan lo returning officer Bangadim ke anta result le mo pen se ke klang lo non dak di phua bang ke non ta baji cap ke pleng tholo declare de ko people lo sir so la he hu ka la kheli meli ka sela ma pot lo pu ni li tu ma tak lage along counting a thai ta do o ko jo long phi pia po te karjulong ateng nang li tum DC mem phanta isi information pidam lo pu alang li ko pilon nang thak do ne ala ke alang li hala rule isi guidelines pe handa ke tok du ko difference jong si ong pikangjang pulo tangte la jar soviet ke count ke det nang ji count ke det tami pu jo ta ka tok guidelines long la ke nili panang beklang lo guidelines ECI to ma guideline na long do ke do ai ga non a difference ke 4147 arokom la long polone polling stations hisab tu la ka et sita hedi la na tik ange ilituma difference BJP pen nearly second position pe difference ke lak isita so second ante sir jitu rada tum vote ke jok back pen suri cap adungarai abisi jok det pu ponangli arju igema nearly tum non karju lo lage non ke pidam po ka kos ke pidam po la bang ke recounting kali ni tu magai election aku do tunai pusi election election ke thana link seta bang kece tum si ke hai le karbiang long ke election itu apan kece tum si itu manang perem det lo inglong arat khilonjia ohomia lapen adivasi itu mangai kece tum si bang bengal pen bang bihar pen ke wang lapen ha Bangladesh pen ke wang tum si ili tum manang perem det